futihat lahu abwabul jannah. Maka Allah neubukakan malapan boh pintoe syeuruga geutanyoe. Yadkhulu min aihima syaa, tamong teuh nyang galak teuh. Geutanyoe gohlom maté, mantong donya, pintoe syeuruga ka teuhah. Geutanyoe gohlom maté, mantong donya, pintoe syeuruga ka teuhah keu geutanyoe. Singoh uroe akhirat tamong teuh nyang galak. Dudoe nan hadiah, keupeue tapeukabeh, nyan kon sunat. Teubiet su labah teuh. Hai nyan kon sunat, Teungku. Beutôi sunat, tapi ngon sunat nyan teuhah pintoe syeuruga. Dalam kesempatan yang sangat singkat ini, ada beberapa hal yang perlu kita sampaikan menyangkut dengan hal-hal yang disunatkan dalam berwuduk. Ini yang kita angkat malam ini, hal-hal yang sangat ringan. Hal sunat ringan. Karena ringan, hasil survei kita di lapangan, kebanyakan kita tidak lagi mengindahkan, tidak lagi menghiraukan, bahkan sudah disepelekan. Bahasa Aceh, alah, mubuek sunat. Nah, tanyoe keunan kalimat, alah, nyan kon sunat. Nah, jadi, nyang keunan awal reuloh nyang keunan bak tapeukabeh, alah, nyan kon sunat. Jadi, ada beberapa hal di saat kita berwuduk yang hari ini hampir 80% tidak lagi kita indahkan. Kita anggap itu sunat, maka kita sepelekan, kita remehkan. Ini menjadi perhatian kita pada malam yang berbahagia ini. Yang pertama, di saat kita berwuduk, ini di antara sekian banyak sunat, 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 sunat yang kita bahas, hanya beberapa sunat saja, tidak semuanya. Antara lain, wa istiqbalul qiblati. Sunat ketika berwuduk itu menghadap kiblat. Nyan jinoe taci kalon ubena meunasah, ubena masjid, ubena musala, ureuëng tui seumayang. Na geupeuratikan lom beumeunghadap kiblat? Hana. Ho nyang roh? Na nyang keu u timu, na nyang keu u tunong, nyang keu u barôh. Ho nyang roh? Alasan hai sunat. Padahai dalam teori meutuléh, wa istiqbalul qiblati, sunat ketika berwuduk itu menghadap kiblat. Kecuali hana solusi laén, cit kran-kran ka ipeugét keu timu. Kiban neupeukeu keu barat. Kecuali payah tatui seumayang ngon punggong. Berarti nyan ka teupaksa. Atau kulah cit keu timu, dan neudong radeh bintéh, nyan ka teupaksa. Jinoe hal nyang hana teupaksa, na kran, nyan inoe saboh kran ié keu timu, nyang blah reunoe keu barat. Nyan meunyoe geutanyoe tatem piléh kareuna sunat menghadap berwuduk, sunat berwuduk menghadap kiblat, tapiléh nyang keu barat. Bah kran ié nyang keu timu ipiléh lé ureuëng-ureuëng nyang hana muphom mantong. Nyang hana muphom nyang bahwa ketika berwuduk sunat menghadap kiblat, bah geucok gobnyan mantong kran nyan. Kran nyang watée tadong keu barat tacok tanyoe. Tacok tanyoe. Karena ketika berwuduk sunat menghadap kiblat. Contoh posisi kulah, tatui seumayang. Di ureuëng hana muphom geudong blah reudeh, keu keudeh barôh. Di ureuëng laén hana muphom geudong blah reudeh, keu keudeh u tunong. Di ureuëng laén hana muphom geudong blah reunong, punggong menghadap kiblat. Punggong menghadap kiblat. Muka keudeh u timu. Di geutanyoe nyang muphom tangieng, mantong na keuseumpatan, na peuluang. Dong blah reudeh, tadong blah reudeh lé geutanyoe. Tadong blah reudeh supaya watée tameuwudhu menghadap kiblat. Nyang idong keu barôh, keu tinong, keu timu, bah idong lé ureuëng-ureuëng nyang hana muphom mantong. Cuma tapeugah mai keu nyang ka lheueh muphom. Itanyoe nyang ka muphom tapiléh menghadap kiblat. Nyan sunat dan adab. Jinoe tabalek. Buet tapeutimang adab. Boh ka. Jinoe bina kran u timu mandum. 200 tatui seumayang mandum keu timu. Kon nyoe punggong menghadap kiblat mandum. Na adab. Tasengaja tapeugét mandum tui seumayang keu timu. Padahai secara master plan, meunasah masjid musala mantong na keuseumpatan jeuet tapeugét blah reudeh bila mana gohlom tapeugét. Hana si atra ka lheueh tapeugét. Atra ka lheueh tapeugét, bék lé na program untuk tho, sabab nyoe buet sunat. Meuseu taneuk peugét masjid baru, musala baru, meunasah baru. Lheueh takalon master plan nyan inoe iduek meuseujid. Blah reudeh iduek parkir. Blah reudeh iduek kulam. Blah reunoe umpamanya peue tapeugét. Oh, blah reunoe teumpat uduk sehingga meuuduk menghadap kiblat, kulah menghadap kiblat, kran menghadap kiblat. Nyan meunyoe tapeugét baru. Atra nyang ka lheueh tapeugét, bék lé tarusak. Bék lé taganggu. Cuma tapajoh akai mantong. Meunyoe tadong rot noe hana menghadap kiblat. Tadong rot noe hana menghadap kiblat. Tadong blah rot noe hana menghadap kiblat. Bah lôn dong blah rot timu ilôn. Sehingga punggong keudeh mata uroe teubiet, muka menghadap kiblat. Meukeun jeuet tapiléh. Di rumoh tatui seumayang. Bak mon tatui seumayang, keun jeuet tacari posisi menghadap kiblat. Tatui seumayang ngon gayong bak kulah, tatui seumayang bak mon ngon tima, di rumoh keun jeuet tacari posisi nyang menghadap kiblat. Artinya, bila mana memungkinkan untuk menghadap kiblat, tausahakan watée tameuwuduk menghadap kiblat. Karena nyan teori. Teori, ya. Lagée geutanyoe peugét bangunan, nyoe ka lheueh na Arab mandum. Ka lheueh na Arab, busoe sekian, semen sekian, tinggi sekian, ketebalan semen sekian, nyan ka lheueh na Arab. Tapeugét hana sesuai ngon Arab kiban. Ikalon lé konsultan, meukrot-krot até, meunyoe jih ifok, ifok. Dianggap temuan. Meunan cit geutanyoe. Kecuali hana lé ceulah. Lagée geutanyoe mengajar SD, SMP, SMA, atau S1, S2, S3. Ipeugét putra, saf. Nyang tameungajar harus sesuai deungon saf. Hana sesuai deungon saf, lap iteumé keupala kulai teugok. Keujeuet hana sesuai. Kecuali hana mungken. Hana mungken. Takalon kulah nyang deuk menghadap kiblat pih hana, takalon kran nyang deuk menghadap kiblat pih hana, ujong buet ka keu teupaksa, hana si. Cuma tapeugah teuma, karena nyan buet sunat, hana teuma habéh pih. Dan hana tajak phok pih. Kulah nyang kana hana taphok, kran nyang kana hana tajak phok. Nyang tayue ka meunan. Putra nyang tayue, bila mana na ceulah untuk tadong menghadap kiblat, nyan bah tadong geutanyoe mantong bak posisi menghadap kiblat. Bah idong bak teumpat nyang hana menghadap kiblat, idong ureuëng laén. Keupeue itanyoe bék roh punggong keudeh u kiblat. Bahagian daripada adab. Ilôn ibong teuinoe meuseu na 500 tatui seumayang mandum punggong u kiblat. Na mangat asoe teuh? Hana mangat, hana adab. Hana adab. Memang nyan sunat. Sabab kon bak tatui seumayang mantong menghadap kiblat, nanti tapeuriksa. Taduek tawirid menghadap kiblat. Tazikir menghadap kiblat. Tameudoa menghadap kiblat. Tabaca Quran menghadap kiblat. Ka bandum menghadap kiblat. Meuseu imum, reuncana geuneuk wirid, zikir dan doa. Nyan peue rueng keudeh u kiblat, meukruh. Geuduek menghadap kiblat. Maka Rasulullah selesai salat Maghrib, hana neurubah posisi duduk. Tetap dalam posisi duduk tasyahud akhir, posisi tawarruk. Pajan neurubah? Selesai membaca tahlil yang tam, yang sempurna. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Selesai geubaca nyan 10 goe, baru neurubah posisi duduk, berarti menghadap kiblat. Suboh, Rasulullah lagée nyan cit. Hana neurobah posisi duduek tasyahud akhir, posisi tabarruk, keucuali seuleusai neubaca tahlil nyang tam 10 goe. Berarti posisinya menghadap kiblat. Nyan hadis nyang pertama. Hadis nyang keudua, ikheun lé sahabat nyang duek blah droeneuh, "Ya Rasulullah, berikanlah kepada kami pipi engkau, ya Rasulullah, yang sebelah kanan, supaya kami ada barakahnya." Kan ilakée lé sahabat, "Ya Rasulullah, berikanlah kepada kami pipi engkau yang sebelah kanan, supaya kami ada barakahnya." Maka imum, nyang keudua, bahô uneuen keu makmum, bahô wie keu kiblat. Meunoe geuduek keudeh keue. Nyoe na meuteumpat keudeh. Hadis. Hadis. Kemudian nyang keulhèe, Rasulullah karena neuteurimong wahyu, neuteurimong wahyu neusampaikan keu sahabat. Maka neuduek Rasulullah lheueh seumayang menghadap makmum karena geusampaikan informasi. Na hal nyang perlu geusampaikan, bunoe lôn troh Jibril, na troh ayat, segala macam geusampaikan. Nyang geuduek mukhatabah, berhadapan dengan makmum. Tapi bila manakala lagèe nyan, geutanyoe tameuzikir, wa subhanallah, tasbih, alhamdulillah, segala macam, atau tahlil, takbir, segala macam, baca Quran, meudoa, mandum menghadap kiblat. Troh bak taéh menghadap kiblat, éh menghadap kiblat, sampai ngon maté troh lam uruek menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Meuseu taéh keu u timu, punggong geudeh u Ka'bah, na meurasa? Hana meurasa. Taéh pruet geutanyoe dada u timu, punggong u Ka'bah, na meurasa? Hana meurasa. Hai bi tuboh teuh hana meurasa. Barô meurasa taéh ulèe u barôh, dada, pruet menghadap kiblat. Pi geudeh tu na. Menghadap kiblat. Jadi, yang pertama, di saat kita berwudhu, yang pertama, wa istiqbalul qiblati, sunat menghadap kiblat. Nyoe hanya tinggal 20% lagèe nyang na peulaku meunan. 80% teuk hana pike lé. Hana pike lé. Hana soe peutimang lé. Na nyang keu u timu, na nyang keu u barôh, na nyang keu u teungoh, hana lé urusan. Padahal kran nyang menghadap kiblat na. Hana peureumeun bileh. Kulah nyang jeuet tadong menghadap kiblat na, tapi hana peureumeun lé, hana rôh lam target, hana rôh lam planning, hana rôh dalam kasat, hana rôh dalam perencanaan, dan hana nawaitu, nyoe keuneuk dong, keuneuk tui seumayang menghadap kiblat di sampéng. Selesai lôn tui seumayang juga meurumpok pahala sunat menghadap kiblat. Nyan hana lam planning lé. Ini yang pertama. Ya, jadi yang pertama, wa istiqbalul qiblati, ketika berwudhu sunat menghadap kiblat. Nyan ka lam masyarakat nyan ka geumeulayi geukeubah, hana geupeureumeun lé. 80% hana lé peureumeun, tinggai 20% ureuëng-ureuëng nyang tem-tem peureumeun, nyang tem-tem jaga teuka. Asai geumuduek geuseutôt jeuet posisi beumeunghadap kiblat. Tapi nyan adab. Ka seb tabeuet punggong keudeh u kiblat. Artinya, ka jeuet tapiôh, asai tatui seumayang, punggong u Ka'bah ka seb. Jinoe keue u Ka'bah. Bèk lé lam jaga, meulam teungeut mantong, posisi geutanyoe menghadap kiblat. Nyang keudua, nyang ka takeubah, nyoe kon nyang tapeugah nyoe kon hasil fakta di lapangan, hasil realita di lapangan. Hasil fakta, hasil realita, hasil survei nyang tangieng ngon mata tatangkap. Keu nyan nyang tapeugah, sabab hana tapeugah nyang hana that tersentuh ngon tanyoe. Nyoe nyang tapeugah nyoe sesuatu nyang tersentuh ngon tanyoe siuroe simalam nyan cit ka dalam kegiatan hari-hari berwuduk nyan. Nyang keudua, sunat ketika berwuduk tarkul kalam, meninggalkan kalam. Ci kalai tanyoe. Antai tui seumayang bak kulah, pui meulasah, pui meuseujid, pui bak musala, kiban AO bak kulah, sang-sang lagèe pasai eungkôt tadi. AO sibok, ladôm tajeuet putra lé AO that, ureueng nyoe tui seumayang bak kulah. Keupeue tapeugah taaruf, perkenalan bak tui seumayang? Hana beda. Na beda teumpat teuh seumayang ngon pasai eungkot, hana beda. Tatamong lam pasai eungkot, a-o gla-glo ureuëng cang boh panah, ureuëng peugah boh yai teucroh, bak teuh seumayang bak kulah pih a-o gla-glo sampai na ureuëng peugah abam na. Jaga buet that hai bak kulah. Kon ka hana beda. Jadi, nyoe payah tabedakan malam nyoe. Toh pasai eungkot, toh kulah teumpat teuh seumayang. Meunyoe inan kulah teumpat teuh seumayang dan geutanyoe teungoh tateuh seumayang mandum, tarkul kalam. Kubah kalam. Bék peugah haba. Sunat, sunat iya. Sunat iya. Ka a-o bak pasai eungkot, bék lé a-o bak teuh seumayang. Ka tacang boh panah, tapeugah boh-boh yai teureubôh lam pasai eungkot. Bék lé tamé haba nyan teungoh tateuh seumayang. Nyoe teungoh tateuh seumayang, tatanyong kiban, na can lawét nyoe. Kiban, peue na hai lawét nyoe. Ha. Kiban lawét nyoe. Peue na laba lawét nyoe. Di droeneuh miet kah? Pat tinggai lawét nyoe? Pat neupeugah rumoh? Oh, brat that can. Keupeue tapeugah taroh deungon teuh seumayang? Kan sunat meninggalkan kalam. Sunat bék peugah haba deungon teuh seumayang. Atra nyan kon atra sehari-hari. Meuseu hana tapeugah-peugah, lagée nyan sabe-sabe ju paki. Geutanyoe meunan, aneuëk geutanyoe meunan, cucoe geutanyoe meunan, a-o gla-glu hana soe peureumeun paki. Paki. Atra nyang tuléh lam kitab tacok tabah geutanyoe. Takheun sikrek, bah inan keudeh. Nyang meutuléh lam kitab, tinggai lam kitab, di kamoe lagée lapangan, lagée mangat. Bah inan keudeh. Jeuet meunan, han jeuet. Reuloh syariat meunyoe meunan. Iji hana payah tapriek mandum syariat. Lagée ija krong ikab di tiko. Ha, ya ideh ikab beok, ya inoe ikab beok, ya ideh ikab beok. Ada teuneusok hana jeuet sok lé. Kabeh ikab. Bunoe punggong bunoe tanyoe u kiblat. Tui seumayang punggong ka u kiblat. Alèh peugah haba lé. Reuloh. Dan nyan tareuloh. Ha, maka jinoe keumbali, watée geutanyoe tui seumayang, di sinan hana payah tapaksa. Kiban teungku peue haba, kiban hai, kiban keuadaan, bék, enteuk. Meunyoe taneuk peugah peukenalan, enteuk. Supaya nak beda teumpat tui seumayang ngon tarkul kalam, tinggalkan kalam. Adapun memberikan salam. Ha, ureuëng teungoh geutui seumayang, troh geutanyoe tabi saleuem, jeuet. Ha, nyan hana masalah jeuet. Teungoh tatui seumayang, troh ureuëng, "Assalamualaikum." Jeuet geubi saleuem keupada ureuëng nyang teungoh beuwudhu? Jeuet. Bék tajak dhon. Peue salam, "Assalamualaikum" teungoh-teungoh tui seumayang. Teungoh-teungoh tui seumayang, "Assalamualaikum." Kiban kuseuôt. Nyan jeuet that. Nyang han geubi-bi saleuem teungoh ureuëng pajoh meukhauri, teungoh pajoh makanan. Teungoh geupasoe boh iték lam babah geudroe tanyoe, "Assalamualaikum." Teungoh babah rhot lom boh iték. Tapi meunyoe teungoh tui seumayang, na ureuëng bi saleuem, na meukrôh jaweueb? Hana. Atawa geutanyoe nyang meuwudhu, ngon ka bunoe ka iwét-wét, ya seutôt geutanyoe. Ka bunoe ka iwét-wét, ya seutôt geutanyoe, lagée geutanyoe i Makkah ideh. Bak Masjid Nabawi tatui seumayang keudeh u yup, Masjidil Haram tatui seumayang keudeh u yup. Ka hék seutôt geutanyoe, maka payah tahôi cara jih, "Assalamualaikum." Berarti ka hidup pai. Jeuet, jeuet. Berarti teungoh tameuwudhu taseuôt saleuem pih jeuet, atawa tabri saleuem pih jeuet. Hana masalah, hana meukrôh. Nyang bék peugah haba. Ha. Illa li hajatin, terkecuali karena hajat. Kan ka geupeucukot dideh. Na ureuëng buta ka rhot lam mon. Teungoh tatui seumayang, nyan bék tapeutimang. Oh, sunat teungoh tui seumayang, sunat bék peugah haba. Bah kuseungab keudeh. Nyan meunyoe taseungab, ureuëng buta lam mon geubloe. Man pajan tacok lé. Enteuk tacok lé tatui seumayang ka. Nyan wakat kadang-kadang cit jeuet keu wajéb peugah haba. Teungku, u uneun bacut mon ikeue. Teungku, u barôh bacut mon ikeue. Wajéb peugah haba. Nyan hajat. Hajat. Jadi seulama hana hajat, nyan di geutanyoe teutap tarkul kalam. Tinggalkan kalam, bék peugah haba deungon tui seumayang. Supaya nak beda, teuka lé ureuëng, beda rupanya. Tajak bak meuseujid jih, meunyoe teungoh tui seumayang, seungab di bandum. Tajak bak meuseujid gampông jih, teungoh tui seumayang, oh, peudeh. Sampai pajan geujak ureueng, shh, bèk kabuet that hai. Jadi, kan kana beda, beda. Bah beda keudeh. Walaupun buet nyan buet sunat. Karena untuk tapeulahé syiar, walaupun ngon atra sunat, jadeh cit syiar udeb. Walaupun ngon atra sunat, jikheun kok. Beda meuseujid nyan. Nyan meunyoe teungoh tui seumayang, seungab. Ya. Jadi yang kedua, tarkul kalam. Yang ketiga, ketika berwudu, selesai wudu, tarku tansyif. Sunat bèk talhap. Ie wudu nyang na bak muka, ie wudu nyang na bak jaroe, ie wudu nyang na bak ulèe, ie wudu nyang na bak geulinyueng pat lom, ie wudu nyang na bak aki, sunat bèk talhap. Bèk lé tatui seumayang lagèe rumoh, cok andok, lhap ngon gèt tho keudeh, pleue lom, gèt tho. Sunat bèk talhap. Keujeuet bèk talhap. Karena wudu nyan ka nyoe ibadah. Hanjeuet ka. Jawaban jih nyoe. Wudu nyan ibadah. Ie beukas wudu adalah beukas-beukas ibadah. Bah inan keudeh. Begitu talhap tapinah berarti menghilangkan ibadat. Menghilangkan bekas-bekas ibadah nyang na bak anggota wudu, tapinah mandum. Nyoe bekas-bekas ibadah kulhap kusampoh beutôi keudeh. Maka bèk tajak usahakan, tajak sampoh, tacok andok, talhap ngon gèt kreng keudeh muka. Bah inan keudeh. Apalagi teungoh uroe akhirat, bekas anggota wudu nyan ghurran muhajjalin, putih bersinar-sinar, bercahaya-cahaya sehingga di yaumil qiyamah. Muka ureueng nyang keunong ie seumayang. Bah inan keudeh. Illa terkecuali li udhrin, kecuali udhur. Kamoe khot-khot sijuek tu, ita kengon deh. Oh, talhap. Udhur, mana peugah teuma? Atau i rumoh. Geutanyoe sijuek seuuem. Teungoh suasana tuboh hana fit. Hana fit, hana sehat. Badan kamoe na menggigil. Talhap, nyan udhur. Meunyoe udhur, silakan. Tapi selama hana udhur, hana meukendala, nyan sunat bèk talhap. Oh, beurakon ka talhap, jinoe bèk lé. Hai beurakon dia tamanoe talhap. Ka talhap, bah hana keunong wudu, pat talhap. Hana keunong wudu teuh, bak takuem teuh hana keunong wudu, bak badan segala macam, bak dada, lam geutiek, lam pruet, lam uram fa, talhap laju. Toh nyang jeuet beukas anggota wudu, muka, jaroe, ulèe, geulinyueng, aki, takeubah bèk talhap. Nah, jadi sunat bèk talhap kecuali karena udhur. Meunyoe udhur, ka keu talhap. Nyoe persoalan sunat. Nyan nyang keulhèe. Dan bukan hanya bekas wudu, termasuk bekas ie manoe janabat. Ha, bekas ie tamanoe janabat. Manoe janabat nyan keu nyoe ibadat? Hanjeuet keu nyoe, keu maksiat manoe janabat. Manoe janabat ibadat. Ie bekas mandi janabat, berarti ie nyan ie bekas ibadat. Bekas-bekas ibadat, sisa-sisa ibadat. Tabeudôh tajak lhap, peugadôh ibadat bak tuboh. Keupeue tapeugadôh? Bah inan keudeh ibadat nyan. Bekas ibadat nyan. Malah deungon hana talhap, ilop ie nyan bak pori-pori mandum segala macam, bunoe badan teuseuuem hangat, tho kreng tali nyan, beureusi keumbali. Ha. Meuminyeuk-minyeuk keumbali. Ha, pori-pori nyan peureukeuen lagèe banyak itamong ie segala macam. Kulét bunoe ka crah, gadôh crah. Hai nan keudeh, bèk talhap. Ha, entai tanyong kau, peue jeuet bèk talhap? Manoe junub tatanyong, keu nyoe ibadat, nyoe kon maksiat. Ie bekas manoe junub, berarti ie bekas ibadat. Bah inan keudeh. Mutalhap mah. Oh, meunyoe hana talhap, sijuek teungku. Meukhak-khak teupoh-poh lhèe malam. Oh, lhap, udhur. Meunyoe hana talhap bacut teungku, meurah-rah mata bawah rumoh, tajak rubah, lhap bacut. Hana geudawa. Ha. Oh, taneujak u meuseujid segala macam ini itu hana tasok bajèe, pi, oh, talhap bacut. Nyan keuh ka udhur. Selama hana udhur, bah inan keudeh. Nyang keuneuk peugah, selama hana udhur, bah meunan keudeh. Kecuali ka udhur, karena kebutuhan-kebutuhan nyang laén. Jadi, hal-hal nyang lagée nyan uroe nyoe tapeurati keumbali, kon hana jeuet, mandum ka jeuet, kon hana tateupeue, mandum tateupeue, cuma uroe nyoe tinggai taulang keumbali. Artinya, nyang gohlom praktek tinggai tapraktek, nyang gohlom peubuet tinggai tapeubuet, nyang gohlom tamulai tinggai tamulai. Kon mandum-mandum nyoe barang hana tateupeue, mandum ka tateupeue. Kon mandum-mandum nyoe barang hana jeuet, mandum geutanyoe ka jeuet. Ha, cuma peue mandum-mandum nyoe ka tamulai, gohlom tinggai mulai ka beh. Oh, ka tuwoe, tinggai taingat. Gohlom tapeubuet, tinggai tapeubuet, sabab atra nyan, atra nyoe. Nyang bék membenarkan yang biasa, bék. Tapi coba biasakan yang benar. Walaupun buet nyan sunat, sesuai dengan grand konsep, sesuai dengan teori. Nyoe keu geutanyoe sesuai dengan SOP. Nyoe ureuëng mengajar sesuai dengan saf. Nyoe ureuëng peugét bangunan sesuai dengan RAB. Nyan baru cap jempol, nyan baru sesuai. Meunan lagi. Jangan membenarkan yang biasa, tapi coba biasakan yang benar sesuai dengan RAB peugét bangunan. Ikalon konsultan diterima lagi. Kalon ipalai kula, mengajar jih sesuai dengan saf. Terima. Kalon lé bos i mandor, mando. Mando ikalon, oh, kerja sesuai dengan SOP. Terima. Tanyoe meunan cit, walaupun buet nyan sunat. Karena setiap yang sudah disyariatkan, walaupun syariat tersebut dalam bentuk perbuatan sunat, tetap ada teorinya, tetap ada grand konsepnya, tetap ada formatnya, tetap ada metodenya, tetap ada tata caranya, walaupun buet nyan sunat. Sunat. Walaupun buet sunat ka deh. Tetap mandum na format, na teori. Dan nyoe kon nyang tapeulaku kon lagée teori, lagée nyang ka biasa. Teori dah teupeue cit, tinggai keurôi deh. Tinggai keurôi lam kitab. Nyoe keu ureuëng nyoe iéleumé lam kitab. Nyoe jameun kamoe seubut kitab ijok sandeng deh. Ha. Al-ilmu fil kitab, al-kitab fi sandeng. Kitab ijok sandeng. Ha, jadi jinoe tamulai talakukan sesuai dengan RAB atau sesuai dengan SOP atau sesuai dengan saf atau sesuai dengan teori. Ha. Nyang keupeuet, nyoe hasil survei di lapangan. Selesai berwudu, padit persen nyang dong baca doa di wudu? Tinggal 10 persen. 90 persen lheueh meuwudu hana dong lé baca doa. Peue meunasah, peue di masjid, peue bak musala, peue lam gampông, peue lam kota, nyang na dong meudoa lheueh meuwudu tinggai 10 persen teuk. 90 persen teuk hana dong lé. Ci kalon, ci peurati. Ci kalon, ci peurati. Padahal, teori yang keempat, wa yusannu asy-syahadatani, disunatkan akan dua syahadat. Aqibahu, di belakangnya, ail wudu'i, artinya di belakang wudu. Selesai tameuwudu, sunat membaca dua syahadat, syahadat tauhid dan syahadat rasul. Ah, watée tabaca dua syahadat, mustaqbilan lil qiblati, posisi geutanyoe menghadap kiblat. Kon ka jareueng tapeulaku. Rafi'an yadaihi, mengangkat dua tangan. Beuet dua jaroe. Oh na tabeuet, lagée beuet doa biasa, hudwa mankibaihi, sejajar dengan pundak. Meunyoe bak lakée seumayang istisqa, lakée ujeuen, Nabi pernah neubeuet deuh putih dua ketiaknya, lakée ujeuen. Beuet dua jaroe. Rafi'an yadaihi, beuet dua jaroe. Wa basarahu ila sama, pandangan u langét keudeh. Walau a'ma, sekalipun buta keudeh, pandangan u langét. Nyan kon ka jareueng that, meunyoe na tinggai 10 persen teuk ureuëng-ureuëng tuha atau ureuëng-ureuëng nyoe nyang muda-muda nyang i dayah watée geuwoe memang geuamalkan atra nyan. Nyan keuh nyan tinggai 10 persen. Laén keureupam-keureupum lheueh meuwudu, tiep batée cok silop, plup lam meuseujid. 90 persen tinggai 10 persen teuk nyang na. Tabaca. Nah, lheueh tameuwudu, tadong keu barat mustaqbilan lil qiblati, menghadap kiblat, rafi'an yadaihi, mengangkat dua tangan, wa basarahu ila sama, pandangan u langét, walau a'ma, sekalipun buta keudeh. Baca dua syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh." Dua syahadat. Keupeue tabaca nyan? Karena hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Imam Muslim, hadis sahih itu. "Man tawadda'a," barang siapa yang berwudu, kemudian membaca ya asy-syahadatani, akan dua syahadat, ila, sehingga akhirnya, "futihat lahu abwabul jannah," maka Allah neubukakan malapan boh pintoe syeuruga geutanyoe. "Yadkhulu min ayyima syaa," tamong teuh nyang galak teuh. Geutanyoe gohlom maté, mantong donya, pintoe syeuruga ka teuhah. Geutanyoe gohlom maté, mantong donya, pintoe syeuruga ka teuhah keu geutanyoe. Singoh uroe akhirat tamong teuh nyang galak. Dudoe nan hadiah, keupeue tapeukabeh, nyan kon sunat. Teubiet su labah teuh. Hai nyan kon sunat, Teungku. Beutôi sunat, tapi ngon sunat nyan teuhah pintoe syeuruga. Kon ngon tamé lingéh uroe akhirat singoh. Peue tayamé moto beko, tayakok pintoe syeuruga na teuhah, han teuhah. Teuhah ngon keu atra nyan. Memang buet nyan sunat, tapi teuhah pintoe syeuruga. "Yadkhulu min ayyima syaa," tamong singoh teuh nyang galak teuh. Malapan boh pintoe syeuruga, tsamaniyah. Tamong singoh teuh nyang galak. Dudoe nan hadiah, dudoe nan fadilah, dudoe nan keulebihan. Tajak keubah? Han takeubah. Itarek igoe lé muduk. Lé muduk itarek igoe. Hai, kajak keunoe bagah meukarat teuh. Kajak kah keudeh. Baca doa lé dak. Keujeuet, pintoe syeuruga teuhah. Hai, tabloe singoh. Sabab meunyoe han teuhah singoh, na peue taglueng han teuhah. Meunyoe inoe jiteuhôi utoh, utoh neujak lé kahuek bak gunci rumoh lôn neubuka that, jiteuhôi. Neumé keu kajoe that keunoe, neumé palée 25 kilo that keunoe, keuneuk phok pintoe, keuneuk tamong. I donya asèe, i akhirat asèe. Meunyoe dudoe nan fadilah lé tadi seumayang ikheun ngon bagah hai meukarat, rombongan intat-intoe ho kah, kajak kah keudeh, keuneuk baca doa lé that. Keu mangat that bak teuhah pintoe syeuruga. Meunyoe dudoe nan fadilah, han iteubiet su lé labah teuh. Nyan kon sunat, han tajeuet peukabeh lé. Keupeue tapeukabeh teuh? Ngon sunat nyan keu teuhah pintoe syeuruga. Ngon nyan keu kadang-kadang meurumpok ridha Allah. Peue takeubah nyan? Dudoe nan fadilah taneuk peukabeh. Bèk tapeukabeh. Bèk peukabeh. Baca. Jadi, asai ka lheueh tatui seumayang, tadong laju keu barat, tabeuet dua jaroe, pandangan u langèt, baca syahadat tauhid dan baca syahadat rasul. Nyan hadis riwayat Imam Muslim. Geutamah lom lé Imam Tirmizi. Putra geutamah lé Imam Tirmizi, tatamah tabaca lom, "Allahumma ij'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin." Tamah. Nyan dalam riwayat Imam Tirmizi. Tamah. Hana masalah. Abéh tabaca bunoe syahadat tauhid, talanjutkan deungon syahadat rasul, tatamah deungon Allahumma ij'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin. Tamah. Abéh nyan, taneuk tamah lom, tamah laju lom, dong mantong keu barat, jaroe teutab mantong beuet, pandangan mantong u langèt, muka gohlom tarahôb. Tamah laju lom. Ka dua boh. Kemudian taneuk tamah lom deungon riwayat Hakim, hadis riwayat Hakim. Tamah lom, "Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Tamah lom. Nyan mantong dong keu barat, jaroe mantong beuet, pandangan mantong u langèt. Nyan tôb deungon saleuem, "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam." Tôb deungon saleuem. Tôb deungon berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watèe nyan baru tarahôb jaroe. Lheueh tarahôb jaroe ka abéh. Ha, beuet jaroe ka abéh. Ha, pandangan u langèt ka abéh. Meunyoe tadong menghadap kiblat, jeuet cit meurumpok lom pahala sunat dong menghadap kiblat baca inna anzalnahu. Tsalatsan, lhèe goe. Oh, han ék tabaca lhèe goe, tabaca sigoe. Geutuléh geutanyoe minas siddiqin, bersama orang-orang siddiq. Orang-orang yang benar. Oh, tanyoe na leubeh keuseumpatan tabaca dua goe. Bunoe geubaca lhèe goe. Nyoe tanyoe meunyoe sigoe bunoe minas siddiqin. Tuléh tanyoe bersama orang-orang yang benar. Tabaca dua goe, catat geutanyoe ma'asy syuhada, bersama orang-orang syahid. Tabaca lhèe goe inna anzalna, inna anzalnahu lheueh tatui seumayang, lhèe goe tabaca. Hana payah tabeuet jaroe lé. Masalah persoalan menghadap kiblat, sunat menghadap kiblat. Hana tamadap kiblat, ka hana. Meunyoe tamadap kiblat, meurumpok lom pahala sunat menghadap kiblat baca Quran. Lhèe goe tabaca. Singoh geupeusaho, singoh geutanyoe ma'al anbiya, bersama para nabi. Duduk nan fadilah keupeue tajak beuh. Ék tabaca lhèe goe na keuseumpatan hana meukarat, kon teungoh tapreh rombongan intat linto, intat barô kon. Sidroe di rumoh tatui seumayang. Seumayang duha, seumayang tahajud, seumayang tui lheueh manoe sidroe, maka hana meukarat. Sigoe tabaca, minas siddiqin. Tateumé baca dua goe, minas syuhada, daripada orang-orang syahid. Pat tamita prang inoe, pat tamita maté syahid, pat tamita inoe. Nyang keunan ujong-ujong buet lam taho keudeh. Tateumé baca lhèe goe, singoh geukumpol geutanyoe ma'al anbiya, bersama para nabi. Duduk nan fadilah keupeue tapeukabeh, kecuali han tateumé baca meukarat. Meukarat that tabaca nyan dikeubah sidroe teumeusu. Ha, nyan ka keuneuk paksa. Tateumé baca, tabaca. Ha. Nyan kon karab saré takubah, 90% ureueng kubah. Hanya ureueng peubuet tinggai 10% teuk. Ha. Nyoe ka leucot noh. Ha, ka leucot. Meunyoe hana tapeubuet lé, ada istilah ureueng mat ka tinggai bak ujong ôk, bi ôk thèh teuk. Lheueh bak ujong ôk ka abéh. Ha, ka leucot noh. Baca. Dan di geutanyoe, bèk roh geutanyoe ureueng nyang peukabeh bak buet sunat, bèk. Bunoe buet sunat baca doa, pintoe syeuruga teuhah, peue tapeukabeh. Bèk roh. Sabab ngon buet sunat nyoe hana tanggong Allah neubri. Contoh, maka bèk tapeukabeh buet sunat dan neukalon kiban keukuatan buet sunat. Barang siapa yang dawam berkekalan dengan salat sunat ba'diyah maghrib, rak'ataini, dua rakaat. Rakaat pertama selesai Fatihah baca Al-Kafirun. Rakaat kedua selesai Fatihah tabaca Al-Ikhlas, salat sunat ba'diyah maghrib dua rakaat. Berkekalan geutanyoe ngon tanyoe. Allah singoh geupeuteumpatkan geutanyoe dalam syurga yang sangat tinggi. Keupeue tapeukabeh? Keupeue tajak kheun, alah nyan kon sunat. Beutôi sunat, tapi singoh syurga nyang geubri keu geutanyoe beda deungon ureueng laén. Geutanyoe geubri syurga nyang sangat tinggi singoh. Kon sunat, mandum nan fadilah buet sunat, ék tajak peukabeh. Artinya meunyoe ék tapeulaku, sempat tapeulaku, tapeulaku, kecuali han ék atau hana sempat. Terserah. Tapi meunyoe fadilah, hana tanggong. Hadiah geubri lé Allah, hana tanggong. Keupeue tapeukabeh na? Maka geutanyoe meunyoe kadang-kadang beurokon biasa tapeukabeh, alah nyan kon sunat, jinoe tapiôh padum tapeukabeh nyan. Leubeh göt tapeubuet ngon tapeukabeh. Karena singoh hana dapat kuet syurga nyang tinggi nyan kecuali deungon taseumayang sunat ba'diyah maghrib dua rakaat. Nyan meunyoe dudoe nan fadilah lheueh tasaleuem maghrib ikheun ngon, beujak hai meukarat tajok kupi lé, kajak kah lé, kujak lé likot. Kuseumayang sunat dua rakaat. Hana dapat kuet singoh nyan. Dan mita syurga paling tinggi hana dapat. Jak ju keudeh. Lôn preh likot, lôn jak lé likot. Tajak kheun meunan. Hana tajak peukabeh lé. Peue takabeh? Sunat, sunat teuma. Cuma hadiah hai tabala, hana dapat cok singoh. Ha, saban cit lagèe seumayang sunat qabliyah zuhur, arba'ina raka'atan, peuet rakaat. Ba'diyah zuhur, peuet rakaat cok. Qabliyah zuhur peuet, ba'diyah zuhur peuet. Barang siapa yang dawam berkekalan dengan qabliyah zuhur empat rakaat, ba'diyah zuhur empat rakaat, Allah neupeuhareuem jasad jih daripada apui neuraka. Dudoe nan hadiah, tajak peukabeh. Nyan kon sunat. Nyang sunat muakkadah kon dua rakaat, lagèe qabliyah ba'diyah. Tatamah peuet nyan kon sunat biasa. Bèk lé tapeukabeh meunan keudeh, sabab na hadih. Kiban hadih. Dawam geutanyoe berkekalan dengan qabliyah zuhur empat rakaat, ba'diyah zuhur empat rakaat, Allah neupeuhareuem jasad geutanyoe daripada apui neuraka. Dudoe nan fadilah. Sang su nyang ka tapeukabeh bunoe payah tatarek. Astagfirullah, ka salah lôn kheun. Astagfirullah, payah tatarek. Payah tatarek. Sabab nyang tujuan geutanyoe nyang tapeureulèe singoh tatawa bak Allah uroe akhirat, cit nyang peureulèe putra tuboh nyoe beuhareuem ipajoh lam apui neuraka. Kon nyan nyang peureulèe. Ka na ikeue mata teuh, keupeue takheun, alah kon sunat. Seumayang dua rakaat mantong, nyan nyang muakkadah, nyan ghairu muakkadah. Bèk lé tapeugöt atra nyan, ya atra nyan. Kadang-kadang cit nyan terakhir taseumayang sunat qabliyah zuhur peuet rakaat, ba'diyah zuhur peuet rakaat, teuh nyan ka tawa bak Allah Taala. Ka bèk. Kadang-kadang ngon nyan hareuem ipajoh tuboh geutanyoe lam apui neuraka, seuleusai. Keupeue tajak meuhujah ngon atra nyan? Masalah hai tapeulaku, adak meusiplôh goe, hana masalah buet sunat ka tapeulaku, meurumpok pahala, hana tapeulaku, hana dosa. Hai tapeulaku boh meunan keudeh. Nyang bèk tajak peukabeh. Nyang bèk tameuhujah. Peue-peue rakaat, kan dua rakaat nyang muakkadah, yoh gohlom qabliyah, dua rakaat nyang muakkadah, ba'diyah. Nyan dua rakaat teuh nyan ka ghairu muakkadah, hana payah tajak tarek mareh atra nyan. Karena eunteuk hareuem tuboh geutanyoe ipajoh lé apui neuraka. Jih meutamah tanyoe. Kon tajak peudebatkan muakkadah ghairu muakkadah, mandum ureueng na ibeuet nyan. Mandum ureueng na ibaca kitab, mandum ureueng atra nyan jiteupeue muakkadah ghairu muakkadah. Cuma geutanyoe na peureulèe tuboh geutanyoe beuhareuem ipajoh lé apui neuraka, peureulèe peubuet kabeh. Muakkadah, ghairu muakkadah, nomor 24 tu. Meunan jih, bèk gadoh tapeuhabéh watèe, tapeuhabéh baterai, tameutarek-tarek mareh, tajak pleuh muakkadah ngon ghairu muakkadah. Mandum ureueng na beuet, ateueh nama ék ka ibeuet bak juri, ya na Fathul Muin, mandum jiteupeue tahrir ka jiteupeue keudroe. Peue dah na tamuhujah pih jiteupeue, keucuali ureueng hantom jak u dayah. Hana peureulèe tamuhujah pih habéh baterai meunan. Keupeue tameudawa ngon ureueng jahé ka lheueh geupeugah, habéh baterai sagai. Meunyoe ureueng ka lheueh jak u dayah, mandum ureueng jiteupeue. Geutanyoe nyang peureulèe kon muakkadah ghairu muakkadah. Nyang peureulèe tuboh tanyoe, ya Allah, beuhareuem tuboh lôn ipajoh lam apui neuraka. Mungken nyoe teurakhir lôn peulaku uroe nyoe. Singoh nyoe na udép, nyoe maté kabeh. Ôn han jih teuh, maka bèk peukabeh buet sunat. Peue tapeukabeh buet sunat? Meunan deh. Jadi, nyoe nyang tapeugah nyoe mandum, kon barang hana tateupeue mandum ka tateupeue, kon barang hana muphom mandum ka muphom. Cuma nyang tapeugah nyoe untuk takaji ulang kembali, saling ingat, mupeuingat kembali, watawasau bil haq, watawasau bis sabr.